Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagrani emang chwng mwthang khlainai. Khlainai, khlainai. Bubagrani emang mwthang khlainai. Khlainai, khlainai. Bubagrani emang chwng mwthang khlainai. Khlainai, khlainai. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Lamsogo, lamsogo. Phainani bagwi tini chini hani borok Tiprasa chini bosongno minority hinwi chini sak sakni hao no chwng songkhaloghu wngwi thangkha. Tabuk kwbangma borok phaiwi, kubuni ayang nangni phaiwi, montri bo borok no chao, prosason bo boni yago no, jotto kisu boni yago, chini yago tamo, kono phano kwrwi. Tamo norok nugwi mankha, chwngno jebabe kubuni dopharok phaiwi, chini o hao sason lamani pore, tamo khlaiya tong chwngno, chini emonki chini mungno porjonto change khai sokha. Kwbangma borok bar bar hai sino sao, chini sinimung songduk dopha, chini sinimung jonojati, chini sinimung adibasi, chini sinimung omuk somuk hinwi sao. Kintu Bubagrani netrite o hani je dopha Bubagra chwngno jao phai sokpaikha. Joto 19 ta dophano thansa khlaiwi tabuk chwng chobao nongkhorjak takhuk tei bukhuk song. O Tiprasarok thangnani bagwi ha nango. O hani bagwino chwng tabuk lorai khlai tongo, choba khlai tongo. 72 bosoro je khlainai tang khlai thangkha, kintu tabukle chwng sichanani jora sokpaikha. Sichanani jora chwng sokpaikha takhuk tei bukhuk song. Kwbangma borokno chwng chini rajniti career o chwng kwchak hwnwi, kuphur hwnwi, kwkhrang hwnwi joto political party khai paikha. Chini sinimung kwchak wngkha, chini sinimung kuphur wngkha, chini sinimung kwkhrang wngkha, chini sinimung BJP wngkha, chini sinimung CPM wngkha, joto political party khai paikha. Kintu tabuk Bubagra, ei hani bupha, ei 19 ta dophani chini apha, bo chwngno phaiwi ringhorwi tongo. Joto dopharok miliwi, joto chini hodarok miliwi, chwng one last fight khainai. Chwng one last fight khainai. O one last fight khainani bisingtwi je 72 bosoro chwng chengjagwi tongo, o harokno chwng taisa naphinai tabuk tei bukhuk song. Aboni bagwino Bubagra chwng jotono koiwi tongo. Thansa wngwi chwng choba khlainani bagwi. Tabuk hasingo ani boni song kwbangma sai thangkha. Emon dino chini own je Tiprasa bwthwino chwngno kwbangma kok khai sawi borok hohom dodor khai twlangkha. Agi tamo samani, agi samani Bangladeshi go back, Bangladeshi go back hwnwi Tripura simiya Delhi o porjonto borchar manwi chirikhogwi laikha. Tini tamo wngkha je Bangladeshi go back hwnwi bo chirikhogwio, a Bangladeshi rok bai achugwi thansa mai chai tongo. Je party chini sakni kolom twi, chini sakni kolom twi tai mehnat bai khaimani a political party bai bo kwthar manya. Kintu je political party i dophano sokomanani bagwi tayar wngjak, abo hai political party bai bo thangwi gwdalio. Bubagrano khe nasijago, kubuni dophani borokno khe hamjagwi kwbagwio. Agi tamo sa, no solution, no election. Mane, solution wngya khe election khaya po. Tini tamo sai tong, without solution no election no khainai bo. Omo hai wngwi tongo. Tabuk chwng saimano tabuk tei bukhuk song. Kwbangma jagao thangwi naikha hwnkhe Tiprasani right hwnwi kunu kwrwi kha hai se. Bar bar chwng kok thaino saka obono ma sao. Chini bagwi tamo khlaiya tong se. Je BJP party no tabuk bororok kaisa kusu chini dophani bisingo no thangwi join khai tongwi. Ang swngna muchungo a Tiprasarokno BJP party chini bagwi tamo khaikha. 2018 o jephuru BJP party hayo, 2019 o khaino Citizenship Amendment Bill pass phano bwkhao meeting phano tangni tabuk tei bukhuk song. Bubagra chwngno mwthangna bagwi prochur bo tayar wngwi haijak, soro thansa simi se nango tabuk tei bukhuk song. Tini o jaga ang clear khe kaisa no kok sana muchungo. Bubagra chwngno 10 bosorni bagwi sanya, 20 bosorni bagwi logi sanya, only 8 mas. O 8 mas jodi thansa khe tong hwnkhe, wngya no phano chwng wngwi mano. Je ha sekjak chini yakni tabuk norjagwi thango, wng hano chwng taisa tubunai, tubunai tabuk tei bukhuk song. Kunu phano doubt khainani kunu kok kwrwi hai se. Tabuk haino hai ma sao. chini Tipra Mothano kwbangma political party rok bengi laio, chikonsa motha, chikonsa party, borok tamo khainani ST seat 20 ta simi se borok choba khlai manani hinwi chwngno bar bar social media twi, national media twi, state ni koyekta news channel ni bisingtwi chwngno sao. Ang sai rwna muchungo o kokno, chikonsa party hoito nongni bagwi wngmano, kintu ei Tipra Mothani choba bai thangnai onek bosor swkang sobchai o India ni kwcham political party Congress no chwng hadwlwi mechenwi rwkha takhuk tei bukhuk song. Jotoni se prithibini powerful party BJP hinwi sinijak tongo. E BJP party no ADC o chwng mechenwi rwkha, tai jotoni se sason khaijak o Tripura o prai 25 bosor ni slai phano sason khaijak CPM party no chwng mechenwi rwkha takhuk tei bukhuk song. O message no nugwi kwbangma onyo state ni borok no chwngno nasigwi uanajago je Tiprasa rokno oroi poroi khe swbaiwi nwng Reang, nwng Jamatia, nwng Debbarma, nwng Kaipeng, nwng Rupini hinwi swbaijak tongmani Maharaja ni netritwe thansa khe phaiwi Tripura ni shoktisali party no chwng mechenwi rwkha takhuk tei bukhuk song. Obono chini success. Tabuk bwskango o kokno sai tongo, tai 8 mas, only 8 months jodi logi rwkha khe, Bubagrani netritwe chwng chini hano taisa ma phinai takhuk tei bukhuk song. Tabuk ar bar bar onekta jagao ma sao, Tripura ni khorang age chini o hao simi se Agartala jora thangkhe no aboni par wngwi manya. Tabuk chini o Tiprasarokni khorangno khwnana bagwi chwngno India simiya, India simiya takhuk tei bukhuk song. Emonki London hai, je London ni nation prai 20 bosor, 20 bosor, 200 years o India no sason khainai, a sason khainai bororok, e Tiprasani kokno khwnanani bagwi Bubagrano rihinjak London no takhuk tei bukhuk song, chwng proud wngnani nango hai se Bubagrani netritwe. Bubagra chwngno sai tongo, 8 mas logi rwdi. Amswk ang aswk kok sanani thangla takhuk tei bukhuk song, bwskango chini teibo leader rok sanai norokno. Amswk kok saino.